Udin sedunia, Bang Mas Udin sedunia. Saling videoin. Arisa Putri langsung kasih bis tetangga yang videoin lagi nunggu totalitas kau jalan. Oh langsung aja. Pada menunggu teloletnya dibunyikan, tapi saya tidak mau karena sedang mengobrol. Kasihan yang sedang sekarang lagi perjalanan ke Guci, banyak yang memvideokan dari sini sampai sono. Tadi aja pas lagi perjalanan dari pantai ke Guci saja udah ada satu orang. Pantai apa? Pantai Widuri apa Widura ya? Saya nggak tahu. Oke. Sengaja aja. Di YouTube. Bisa jadi masukin YouTube. Nah, di sini. Ini kita sedang ke Guci menaiki Askawijaya. Warnanya oranye semua. Tempat buat flashnya aja juga oranye. Bonekanya oranye, tempat isinya pink. Full on orange. Ada roti gitu ya. Udah tunggu lagi yang lain. Oke. Anak lain. Jadi Bella lagi ngomong-ngomong gara-gara minta telolet mulu tuh.
mini. Ini adalah perjalanan. Widih, mini tapi lumayan bagus ya guys ya. Lagi ada yang menunggu ya guys ya. Toilet. Langsung dikasih, langsung dimatikan. Buncis. Yes. Kasih Zaki malu. Speak ya guys ya. Speak ya salah. Tuh. Gak jelas. Yang lain sudah tidak ada. Oh, kayaknya pendatang baru tapi bohong. Oke, udah tidak ada. Oke, kita udah bebas. Ajakan berat. Hampir saja jatuh. Oh, kata Jaki itu kayak Flying Fox. Oke, kita tunggu. Menunggu orang. Mereka orang ya guys, itu udah tanjakan yang gede. Baru tanjakan lagi kan. Tanjakan yang tadi. Ada tanjakan lagi. Moga bisa. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata bukan tanjakan. Ini hanyalah belokan yang bertanjakan sedikit. Oke, kita bakal melewati turunan ketiga. Pohonannya gosong, tapi dia bilang si Zaki bagus. Berguguran. Projen. Oke, ada. Tanjakan dikit, berbelok berbahaya lumayan. Menjalai lebih parah. Udin sedunia.